Tervitus. Tervitus. Mina olen Maiti, Tehnonikool kapten ja juhatan tänast merereisi Pärnust Saaremaale. Jätkuvalt suusataja Jaak. Ja ühtlasi, et me kõik kenad ühesugused välja näeks, siis siin on sulle tiimisärk, et sa ansamblist kuidagi välja ei kuhu. Kiire pesu vahetus, ma saan aru. Kiire pesu vahetus, otse kaamera all. Püüan olla siis kuulekas reise või kuidas me ütleme? Et... Madrus. Madrus, jah, Junga. Esimest korda laevas, et pole veel kunagi sellise koha peal olnud. Siis, küll siis tegemise käigus tuleb ja kaptenid tuleb austada, laeva tuleb armastada, Neptunid tuleb kummardada. Ja siis me saame selle asjaga hakkama. Tere tulemas. Tänud. See tähendab, et pakid paneme vööri või? Kõik jääb siia maha, sest need sõidavad mööda maad, sest laeva peal on iga gramm arvel. Ja ühtlasi oleks ka vaja teada, palju sa ise kaalud, et ma siis lähen ja hakkan regama meie kaal. 80. Rõõm kuulda. Margot, kas neil on mingi prügi koti moodi asi? Et saad sa endale päeva panna, jah. Tee midagi. Vöörimehed vööri ja hakka minema. Seda äärt vaadake. Timur, tõdag ta saklaade või eti? Arvi, löö sa Adolf kolle sealt alt välja, koos sailing instructionsiga. Raido, sa sõidad siis Tiiduga paaris soodis. Ja Jaagu ma võtan endale kroodi peale ja siis ühesõnaga proovime kuidagi hakkama saada. Me teeme alguses läbi natuke asju. Ehk siis sulle, andke talle vänt, kui ma ütlen peale. See tähendab seda, et sa kerid seda sisse. Nagu see on kerge käik ja see on kiire käik. Aga kui ta näed järgi jookseb, siis siin ta peab olema peal stopperis, et tee see viimane ring ära. Selles mõttes nii või? Täpselt nii. Ja see tõsta siit üle, et ta siin segama ei jääks. Okay. Meil on laevas kokku kolm eespurje, kroot ja kaks pinnakeri. Ja nende vahel me siis kogu aeg valime. Kroot on alati üleval. Mine pane see light üles ja siis vaatame. Ja spin läheb külge paremale poole. Sest ta nüüd mitte nagu raja või variant ei ole, vaid no, spinni poomle vasakule ja spinni otsad tulevad paremalt. Aga lähed spinnit? Ei, no siis küll siin märgi spin läheb kindlasti. Et nagu üks kõik igal juhul läheb spin paremalt, et selle võib külge panna praegu. Oot, nüüd on paras. Okei. Okay. Enu läheb. Üle teatud nagu joone ei tohi minna või? Jah, sul on antud siuke, seal kui stardiliinile jõuab, siis ma näitan, et seal on stardimärk ja stardilaev ja stardilaeva peal on kolmnurg. Mm. Ja siis selle märgi ja kolmnurga vahel on siis see mõtteline joon, mida sa ei tohi ületada. Ja siis enne starti... Aga idee pole, sa teed nagu ringe siis või tõmmad lihtsalt loo maha ja... Ei, hoogu nii suurel jahil maha võtta ei saa, sa pead kogu koidma jahti liikumises. Ja starti sa pead tabama täis hooga. Okay. Et kui sa seisad stardiliinil, siis on kõik, et siis on selleks korraks läbi. Okay. Raido, vajuta number ühte. Pane nüüd kõvasti vänta. Pane stopperi peal ära. Veel. Ja. Läheb läbi. Teeb läheb läbi. Sa läbi.
sõidame praegu kursist kõrgemale. Mis seal kurss oli? 209. 209, sõidame praegu 196, meil läheb 12 kraadi alla poole. Nii et tegelikult on täpselt riitsiri kurss. Ja siin on praegu see, et ma tahaks panna purje peale, ja, aga ma ei saa panna sellepärast, et... Et nad tulevad taha meile, võtad pull ära või? Siis nad võtavad, nagu kasutavad selle hetke ära. Mm-hmm. Aga samas ka nemad ootavad, et... Oot, väga hea. Nad hakkasid otsa alla keerama. Ja varsti me paneme spinni. Raido! Räägi! Oma koha peale. Esimene nurk valmis. Ma pean ka siia. Ei, sa oled siin endiselt, istud siin. Siin, kus olid, siia üles. Okay. Adolf! Aita nurgad valmis eest! Ülend on valmis kallutama, sest kohe läheb põhiseks kallutamistööks. Läks! Läheb, ruttu! Keru läheb! Üled kallutavad. Kallutavad ülend, jalad üle. Kui on... Neptuniga tuleb suhted korras hoida, sellepärast, et kõik, mis merel juhtub, inimene püüab, mässab, toimetab, ehitab endale laevad. Aga kui Neptuni vanaja arvab teistmoodi, lähevad laevad põhja, lähevad inimesed põhja. Nii et ta on tõsine vana, kellega peab suhted korras hoidma. Meil on uus rõõmus madrus siin laeval ja temal see suhe on nagu reguleerimata, mis tähendab seda, et tuleb siis jagada Neptunile natuke. Ja kuna Neptun on napsumees. Neptun on napsune naljamees ja siis tuleb talle anda üks longs üle ääre. Soovida kuidagi pidi. Tuult tänaseks. No näe. Aga kui vanad siis ise? Kule, ma hakkasin 12 aastaselt. Ja selles mõttes ma usun, et isegi nagu vedas, et ma ei hakkanud liiga vara. Sest siin paljud puretad oma lapset on 7-aastaselt ja nagu tavalist muudesse spordialadesse, kus siis hakkad muud karjutama ja tuled, aga puretamine on siuke suhe loodusega ja et sa pead tehnika ja kõik selle asja kuidagi pidi käppa saama kõik, mis see teeb. Et see ei ole niimoodi, et sa lihtsalt lähed natuke jooksed metsas või et juba nagu vorm tuleb ja hakkab minema. Et juba on esimesed edusammud. Need esimesed edusammud tulevad puretamises nagu selles mõttes küll nagu teiste lastega võrreldes, võibolla isegi kergemalt. Noh, mõnel kergemalt, mõnel raskemalt, aga et enda jaoks saada seda nagu rütmi ja arusaamist, mis asjade täpselt on, et see, ma usun, et ma olin ise 18, kui ma hakkasin lõpuks tabama, milles siin üldse point on. 10 on siga paras, et tuled ja juba oled suur inimene ja saad pihta asjale. Oled juba koolist natuke loodusõpetuse. Jah, ja, loodusõpetuse on täitsa hea asi. Et siin see juhe on ikka selle siuke teistmoodi natuke. Jalgrattaga sõites ka nagu tuul puhub näkku, aga siis sa ei saa tast nagu aru, et kuidas seda ära kasutada, aga siin sul variant ei ole. Mootor on küll laevas, aga kasutada ei või ja nüüd siin madistame, nüüd proovime siin selle laevaga seal kangutada, et kes siis kavalamalt arvab ja siin sisemine... Tuul on ikka sõber, ikka meil. Alla, antke laevale positiivi kreeni, sinna poole, kõik rahvas. Sina ei lähe kuskile, sa oled kroodimees. Püsid paigal. Igu keru peal läheb spinn alla. Pool võib peale jääda. Ja kohe keru maha. Ja alla kõik, kes üle on. Alla boardi. Kõik sinna poole. Peetus esimest korda. Purjetamas, jahi ju. Oodata väga ei osanud, nii palju kui telekast näinud oled. Ilusad jahid, palju tuult, mõnusad lained. Aga täna kahjuks
seda veel siiamaani väga nautida ei ole saanud. Päike paistab. Ideaalne päiksevõtmise ilm, aga tuult vähe võitu. 9-6 tundi on ilmselt sõidetud ja väidetavalt oleme kolmandiku peal. Et päev ja ilmselt ka öö tuleb veel pikk. Aga isenesest on, mis kõige öelda, natuke nagu ootaks nagu rohkem tegevust oma meedil. Et võib-olla oleks põnevam, et sadamast välja tulek oli isenesest päris uhke. Ja start, aga veega, ega maapuiss ja tegelikult merest üsna kaugel kasvanud, et ega ujuma isenesest ma arvan ka, et vast mingi teine kolmas klass alles, esimene klass saaksin õppima, et ega väga sina peale ei ole. Et isenesest selliseid päevi nagu täna on tegelikult suusatajatel tegelikult väga vähe, et meie puhkus tegelikult on aprilli teine pool, et kui lumi on läinud ja siis just paar nädalat puhkust, et alates maist tuleb hakata liigutama. Tavaliselt mai lõpus on juba esimene ametlik laager ja sealt edasi tegelikult on iga kuu 20 päeva laagrit, mis siis tähendab seda, et 2 treeni päevas ja ajaliselt ja mahuliselt isenesest oluliselt kauem ja rohkem kui talvel võistlusvahel. Ja ega siis saad maist lähebki, et üldjuhul tuleb mul 26-7 tööpäeva nii-öelda, kuus. No Irlami järgi sõites, meil on sõita mingile paar miili ja peaks tulema, peaks tuulde sisse sõitma maksta. Lõpuks ometi. Läheb olla, jah. Eks kogu see töö praegu siin käibki siis tegelikult esimest pärtsi silmas pidades, et olla siis veel kord nagu väga ajas sportlikus vormi ja üritada realiseerida siis veel nii-öelda täitmata unistusi ja soove. Ja ega siis et siis toimuvad maailma meist võistlused, mis loodetavasti siis minu jaoks on juba tegelikult järjekorras 10. Et esimesed olid 93 ja selles mõnes mõttes on võib-olla ka see huvitav, et nad toimuvad Oslos Holmenkollenis ja tegelikult saab esimest korda, kui Oslos võistle siin Holmenkollenis, saab tegelikult 20 aastat. Ümmarguse numbrid on palju. Ja kindlasti on ta oma, et noh, just see, et kohana väga kiht koht, et mis motiveeris üldse jätkama, et seda publikut ja seda kultuuri, mis seal on, et see on nagu, see on midagi erilist, et nii 94 Lillamäär olümpia kui 97 Trondheimi MM, et need on kindlalt nagu vähe erilisemad kui paljud teised on olnud, et just selle melu ja publiku ja selles osas. Ja noh, isenesest, mis asja teeb lihtsalt minu jaoks on see tegelikult, et kuna ma Otepääl elan ja meil suvised aagrid on kõik Otepääl, siis ma saan tegelikult perega olla üsna hästi koos, et kolm last, kes kodus on ja abikaasa, et isenesest ära olemised tulevad sügisest alles, et suvi on kodune ja näed ikkagi, mis nad teevad ja saad nendega koos olla ja et kui nagu laagriaeg sipa vähem, et tuleb oma asjad nagu
rohkem jälgin, aga jah, vähemalt ei ole seda, et ma ei ole pikalt ära ja hommikuti ja õhtuti näed ja pojaga siin saab nii-öelda endale ka kasuliku lõunauinakudki teha vahest, et kui on kõvem periood. No kui lastest veel rääkida, siis poisist oli juttu, kes tegelikult sai kaheseks ja niisugune mõnus poiste või meeste asjad meeldivad, et see on nagu selge, et pall ja autod ja võtmed ja tööriistad, et need on nagu minev aup, et kuigi tüdrukud 11 aastane Isabel ja 8 Lauren siis peale koolis käimise siis huvi on neil mõlemal ilu võimuse vastu, kus nad peavad, et ja ratsutada meeldib neile ja vanemale sõrukule meeldib kui iluisutamine, et sellised sportlike elu suhtumist ja elustiili üritaks kindlasti neisse süstida nii-öelda ja oleks kui nad ja värskes õhus võimalikult palju väiksi oleks, et see on nagu minu eesmärk, ütleme nii, et aga sellistel hobide ja nende puhul on küll jätnud vabad käed neile mõlemad. Palju meil on oma lasteks aega, et kas me nad üritame, lükkame teleka või arvuti ette või nii-öelda lihtsalt, kui seal meil nagu ei lase olla neil, et siis nad lähevad lihtsalt linna peale kõndima või. Et tegelikult oluline ongi see, et sa kuuled neid ära ja leiad mingi tegevuse ja tegelikult, kui sa suudad leiada aega nendega koos midagi teha, siis tegelikult seda arvutit ja telekat, noh, nii palju, või noh, nad tulevad hea meelega sealt ära. Et see on nagu minu arvates natuke nagu kunstlikult asja üles tõmmatud, et lükata see mure nagu kellegi teise kaela, et tegelikult on see meis endis valdavad kinni. On tuul suurenenud. Et seal on praegu 8, aga enam ei ole lõunatuul, et ta on samamoodi kagu. Ja Irlami järgi sõite, et meil on sõita mingine paar miili ja peaks tulema, peaks tuulde sisse sõitma otsa. Tegelikult meil lõppu hästi, sest meil juba üle poole maan sõidud. Ja hommikul sadamast välja sõites oli tuult isegi minu jaoks. Ja selle peale küll on mõelnud, et õhtusöök tuleb siin jahi peal teha. Me nii kaugele jõudnud, et oleme 13 tundi purjetanud hoolega siin. Tuul on läinud tugevamaks, juba üle 6 meetri sekundis, mis optimistlikumatel arvutustel lubab oletada, et me mahume ajale miiti ja ei lähegi väga pikaks, et kui hommiku 9. oli start, siis 75 meremiilist on sõita circa 25 meil, et mahume vast aega ja Merkki on teist.
kui kahte ala nüüd hakata võrdlema suusatamist ja siis purjetamist. Et mingil määral on palju ühist. Et kui purjetamises muidugi on nii-öelda meeskond ja kapten A ja O ja tema käsklused on täitmiseks ja mida paremini sa neid mõistad ja kiiremini tegutsed seda kiiremalt. Ilmselt sa saad ka siin oma vajalikud pöörded ja asjad tehtud, et võita neid olulisi sekundeid. Et sealt paraleeli suusatamist tõmmates, et meil on ka tegelikult meeskond, kes on meid taustal ja